cov koj ntxiv thiab, cov koj yog kuv li os. Txhua tais coj mus ziab na. Niam, koj ua dab tsi? Txhom ob lub tog no mas nyab dab laug thiab nyab pog nkawd zaum no has. Neeg cuag li os. Tsis txhom mas. Thiaj li huv, tsis huv siab zaum li os. Tsis txhom ces yeej tsis xav zaum li os. Cia muab txhuam kom mus ib txheej niam. Koj kuv thiaj muab txhuam kom huv tshaj plaws li mas. Ntxuav, yog xij tau los yuav xab pes los xij kom cov niag ntxhiab ko dua kom tas thiab niam. Es koj twb muaj muaj nyiaj li, koj mus yuav los ib xij los pob. Muaj nyiaj tiam sis yuav zaub yuav mov noj xwb na, txaus yuav tej xab pes xij thiab ko cas. Me ntxhais, ces koj tseem zaum tog koj thiab na, kuv tseem nqa dej los txhuam na, nag hmo nyab dab laug thiab nyab pog nkawd tuaj zaum na. Zaum lub no thiab ntag. Has tseg los mas. Tau kuv zaum no kuv pheej hnov tsw tsw ntxhiab. Has tseg li ntawd kuv thiaj tias muab txhuam rau mas zaum mas. Koj tsis txhuam, txhuam rau kuv mus tham lwm qhov, yog kuv paub tias ob niag zaum mas kuv tsis zaum li. Tej rooj no mas ntuj, qias neeg tshaj plaws li os. Tsw li tsw ntxhiab tuaj zaum tej rooj tej tog no mas yus yeej tsis xav zaum li os. Txub tshaj cov Hmoob tsw ntxhiab no. Cas hnub no koj zoo nkauj luaj na? Kuv yeej zoo nkauj no txhua hnub. Es koj niam noj tsis yug nej cas nej nyiam zoo nkauj txhua hnub li na? Kuv niam lawv tsis noj tsis yug peb, lawv noj zaub tsuag yug peb xwb. Ua yus cas txawj dag luaj li os. Lais, kuv xav nug koj tiag tiag, koj niaj hnub tuaj nrog kuv nyob no, koj puas xav yuav kuv tiag na? Mas Nyiaj, kuv yeej xav yuav koj kawg mas, tab sis kuv tseem npaj tsis tau lab nyiaj li thiab. Koj ua siab ntev tos li ib ob xyoos tom ntej no kuv npaj lab nyiaj, kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Mas Nyiaj, koj saib ib tug noog zoo nkauj nyob tid na. Lais, kuv tseem tshuav me ntsis hauj lwm thiab, koj rov qab pem tsev, lwm zaug kuv mam tuaj dua. Nyiaj, koj puas paub tias koj nkag siab kuv yuam kev lawm? Yog muaj sij hawm no kuv xav nrog koj tham kom uas koj nkag siab kuv. Ub, Tub Pheej sav. Tub Pheej, koj tuaj nyob tsi no? Ub, Tub Pheej, cas nkaus li koj yuav nyuaj siab xwb. Poj dab, koj tuaj los kuv tsis nyuaj siab dab tsi thiab. Tub Pheej, koj txhob dag li ko mas, kuv yeej paub tias koj muaj kev nyuaj siab kawg, koj tsis kam qhia rau kuv xwb. Tub Pheej, yog koj yuav nyuaj siab ces kuv coj koj mus ncig ua si kom koj txhob yuav nyuaj siab. Nyiaj, nag hmo peb tsis nrog peb khaub ncaws mas peb ntsuag ntau tiag li. Nej mus nej twb tsis yaum kuv, koj txawm yaum los koj yeej tsis mus li. Maiv Kub, kuv nug tsi ntawd koj txhob xav cas na. Tsis xav cas mas, nug tsi kuv tsis nug los. Maiv Kub, kuv nug koj tiag tiag ntawm Tub Pheej ne, nej ua tsis tag los? Maiv Nyiaj, koj tsis koj kuv na. Maiv Kub, kuv tsis hais tiag mas, kuv xav nug tiag tiag kom kuv paub qhov tseeb na. Koj ruam cas? Maiv Kub, tsis hais tiag mas, twb yog kuv xav paub qhov tseeb es kuv thiaj nug xwb os. Es wb niam tau ua tsi tiag li na? Yog li ntawd ces hnub no neb ho hais li ntawd mas. Hnub twg na? Hnub twg es wb ho hais li ntawd na? Es hnub ib koj twb tias Tub Pheej muab koj ua li ntawd no. Os, ntshe koj nkag siab kev tias wb pw ke no as. Es tus pheej tias muaj zaus tus pheej tuaj ntsib koj nram hav dej, es neb ua cas xwb no? Os, yuav tsum yog koj nkag siab kev wb xwb ntag. Os, Maiv Nyiaj, kuv mam qhia rau koj. Twb yog thaum tus pheej tuaj ntsib kuv nram hav dej nrad, es tus pheej xav tias ntshe kuv yog koj, es tus pheej cov lus txawv txawv rau kuv, es kuv tsis nkag siab, kuv thiaj muab tus pheej ntaus ib zaug, es kuv thiaj khiav los tsev xwb. Es dhau qhov ntawd mus ne, neb ho ua cas ntxiv thiab no? Zaum uas tus pheej tuaj ntsib kuv nram tsev taws nrad, es tus pheej thiaj tuaj muab kuv ntaus, kuv tsis nkag siab li. Ntsej muag, koj ntaus kuv dab tsi? Ntsej muag, koj tsis tos kuv li. Tsis tos koj los? Niag ntsej muag! Niag ntsej muag! Ntsej muag, koj ntaus kuv dab tsi no? Siab coob li koj ces tab tom haum xwb. Yuav tsum yog tus pheej pom lais nws sib tham xwb na, es ntshe nws thiaj mob siab heev, nws xav tias ntshe kuv yog koj, nws thiaj tuaj muab kuv ntaus ntag. Txhua yam txhua tsav no tau kuv mag ntaus los twb vim koj ntag, es koj tseem nkag siab yuam kev wb thiab los? Maiv Kub, kuv thov txim os, qhov kuv nkag siab yuam kev neb los. Tsis ua cas li, ntshe zaum no ntshe tus pheej tu siab koj heev li os. Tus Pheej! Tus Pheej! Tus Pheej! Tus Pheej! Tus Pheej! Os, koj tuaj los niam hluas, los tsev os. Niam laus, Tub Pheej puas nyob los? Os, Tub Pheej los? Tub Pheej xyov rau twg a. Niam, niam, Tub Pheej twg os? Hab tsi, es cas pheej yuav hu kuv lub lees muaj tsi na? Lawv tuaj ntsib koj. Leej twg tuaj ntsib na? Niam hlob, Tub Pheej puas nyob los? Os, kuv xav tias leej twg no, koj niag pog qhia tob ko xwb. Kuv twb hais rau koj lawm tias kuv tsis pom zoo koj tham kuv tus Tub Pheej ne. Koj tseem pheej tuaj nrhiav nws ua tsi? Tam no koj yeej tsis tso nws tseg li piag. Niam hlob, twb kuv nkag siab yuam kev Tub Pheej, kuv tuaj thov txim Tub Pheej xwb os. Os, tos tias kuv tus Tub Pheej tsis kam qhia tias nws chim siab tsi rau kuv, hais tias qhia los kuv yeej pab tsis tau no. Yog tim koj no piag, koj ua rau nws chim no piag, koj tus me pog qhia tob ntawm koj ko na. Ua cas yuav tsis txiaj kiag li? Yuav ua luag tej tub mas mus txoj kev twg tsis xav los tsev li os. Niam hlob, kuv thov txim os. Me ntxhais, thov txim los yeej tsis tau dab tsi li os. Kuv twb yeej tsis pom zoo koj los ua kuv tus nyab. Koj puas paub tias kuv twb tsis nyiam koj kiag kuv thiaj nqa nyiaj tuaj ntiav koj na. Ua cas koj tseem tuaj tham kuv tus Tub Pheej qees thiab? Zoo li ko koj tseem los ua kuv tus nyab los Tub Pheej coj koj txog los kuv yeej tsis lwm qaib rau neb li os, kuv yeej tsis pub neb sib yuav li na. Me ntxhais, koj tsis pom kuv twb tau ib tug niag nyab txom txom nyem zoo li no xwb los? Es koj es me qig taub na es kuv yuav nyiam koj na. Kuv tus no twb txaus kuv dhau lawm, koj tseem los ntxiv thiab kuv yuav cas mob hlwb tuag. Koj tseem los los kuv yeej tsis qhib qhov rooj rau koj los ua kuv tus nyab li na. Txij hnub no mus koj tsis txhob tuaj ntsib kuv tus tub ntxiv os, kuv yeej tsis pom zoo neb sib tham li na. Niam hlob, ib chim Tub Pheej los ces koj rau Tub Pheej tias kuv thov txim Tub Pheej no. Mus koj tsis tuaj lawm, txij hnub no mus tsis txhob tuaj ntsib kuv tus Tub Pheej ib zaug ntxiv li os. Nyab, ua hauj lwm los mas. Ua cas luag tej hais lus mas tseem txhav ntawm koj ko na? Koj tsis ua hauj lwm los mas, cas tsis tau mov tawg os. Koj puas nqhis dej os? Kuj nqhis thiab. Kuv pab nqa dej tuaj rau koj haus, ntawm koj tos ib pliag. Tau. Ua, me tub Pheej koj coj nyab los tsis yog na? Ua, yog tus me ntxhais kuv nyiam sav. Ua, me tub, koj pom li niam hais pom? Tus no mas thiaj yog tus me ntxhais zoo es kuv hais tias kom koj yuav no. Koj puas nyiam nws thiab na? Niam, kuv kuj nyiam nws thiab mas. Me ntxhais, wb txoj kev npau suav ces los txog tiag li os yom. Koj mas thiaj yog tus me nyab kuv nyiam tshaj plaws zaum no tub Pheej ces kam tham koj ces wb ces txoj kev npau suav ces muaj tseeb tiag zoo siab tiag tiag li os. Niam hlob, yog tias zaum no kuv tseem tau los ua koj tus nyab mas ntshe kuv yuav hlub hlub koj heev li os. Me ntxhais, zaum no txoj kev npau suav muaj tseeb lawm, zaum no kuv tus tub Pheej los nyiam koj ces koj kav tsij nrog nws tham na, es neb tham kom sib swm, hnub puav no koj thiaj laib los ua kuv tus me nyab os. Li ntawd mas. Es li ntawd ces neb kav tsij tham neb nyob es kuv pais na. Tub Pheej, kuv thov txim qhov kuv nkag siab koj yuam kev lawm. Yog muaj sij hawm no kuv xav ntsib koj dua. Nyiaj, koj ua dab tsi ntawm ko? Lais, koj tuaj los? Kuv tuaj kawg. Puas yog koj tu siab rau kuv? Lais, koj hais dab tsi li ko? Kuv tsis tu siab os. Mas Nyiaj, kuv thov txim os, rau qhov kuv txom txom nyem kuv npaj tsis tau nyiaj tuaj yuav koj. Tab txawm li cas los kuv yeej hlub koj ib leeg xwb os. Thov koj ua siab ntev tos kuv. Lais, tsis ua cas, kuv mam li ua siab ntev kom txog li qhov kuv ua tau. Mas Nyiaj, hnub no koj puas khoom nrog kuv mus ua si lawm? Lais, hnub no kuv tsis khoom lawm. Koj rov qab pem tsev, lwm zaus kuv mam tuaj dua. Ua luv twg tas ne, cov tsis muaj neeg nyob tsev ne. Ntxooj. Koj txiv, koj twb los los? Kuv los. Los saum no, kuv muab tsis koj. Zem Meej, koj twb los los? Kuv los mas. Mus tsev kuv muab tsis koj. Koj nyob ko kuv muab tsis rau koj. Saib sab khau. Kuv mus teb los kuv los pom sab khau zoo nkauj nyob tom kev, kuv yuav rau koj saib seb koj puas nyiam. Ua cas koj quaj na? Nrog koj mus ntev, kuv nrog koj kuv quaj xwb. Txhob quaj, kuv twb los. Au, tub, koj los? Los kiag os niam, nyuam qhuav los txog ntua no. Tub, koj siv ua teb tas cas koj tseem siv los na? Os niam, twb ua teb tag os, es kuv nim no uas twb mus ua zog tau hnub lawm ib qho nyiaj ces kuv los txog tom kev ces kuv twb pom sab khau no twb yuav los rau uas nyab ntawm no. Nyab, nyab, cas tub mus mas niam taug zej taug zos, tub los txog ntua mas niam ua txuj nyiav, niam ua txuj quaj kom es tub hais tias wb nyob wb tsis hlub koj no lauj. Koj tus ko txhob mus txawj txawj dag li ko, pliag tub tias wb tsis hlub koj no koj mag hos. Tub, tub, koj tej nyiaj tsis muaj chaw rau cas, tseem muab coj mus yuav khau rau tej niag nyab ko tiag. Koj tsis paub tias koj yuav nqa los rau wb thiab los, es koj tseem muab yuav khau rau nyab tas thiab. Nyab, nyab, tub twb yuav khau rau es niam ua txuj txeem cuag ko thiab ntuj, tau khau tshiab yuav luag ntxhi mas, tseem quaj tsi. Ho yog tej neeg ko ces niam txawj tu siab li os tub. Tej neeg ko ces yog txawj tu siab ces niam zoo ko na, yeej niam dev siab yeej tsis txawj tu siab sim neej li. Ntxhais, kuv muaj qhov tsis qhia koj lawm. Zoo siab los chim siab mas? Zoo siab os. Tub los tub yuav lawv sab khau haib haib rau nyab os. Ha, yuav lawv sab khau rau es tseem tias yog leej zoo siab no thiab ntag. Es npaj txeeb rau koj las. Koj mas tsis tsawg tas tas li. Kuv tsis nco qab xav txog qhov koj. Thaum twg aib rov qab mus ces xyuas lawm no mas. Ib chim tag kis tej muab nws ntxias rov qab pais ub pais no, muab txeeb kiag rau koj yom. Li tau mas. Li ntawd. Yog koj tsij khiav pais kuv yuav leb li tod. Koj es kuv twb zoo siab kuv thiaj tuaj qhia koj na has, tseem muab luag tej ntiab pais es thiaj zoo liab ntiv tom no tiag. Luag kav liam mas. Nyob luag ua luag khib. Ntxoog, ntshe me nyuam twb muaj tau peb hlis plaub hlis no lawm as. Yog li ntshe yuav laib mus hais hlob lawv tuaj ib thaj neeb saib koj as. Ua ntawd mas pais ces koj pais tuaj saib seb zoo li cas. Ua ntawd ces koj nyob es kuv mus hais hlob lawv seb yuav ua neeb li cas saib koj. Nyab, aib pais twg os? Pais ntev pais luv na, pais thaum twg mam los? Yog twb tsis paub thiab, nws tseem pais hu nab nws ntshe tej zaum ib pliag nws mam los. Nyab, yog tias tub pais hu nab ces txwv tu nrho yeej tsis pub ua neeb na. Cov neeg zoo koj ko yeej tsis muaj mob li os. Nyab, es neb twb tsis muaj ib kib nyiaj li ne, es neb ua neeb es neb ua cas os? Poj Maiv, es twb tshuav qhov nyiaj hnub ib muab rau koj cia ne, koj muab qhov ntawd los wb mam li siv ib qho ntawd xwb mas. Me ntxhais, es nyab sim muab qhov nyiaj koj cia thaum twg kuv tsis paub. Niam, nyab twb tsis tau muab qhov nyiaj kuv cia li na. Nyab dag xwb na. Nyab, es koj sim muab nyiaj rau kuv cia thaum twg os los? Poj Maiv, es qhov nyiaj hnub ib niam hluas Maiv Kab muab rau kuv, koj twb muab txeeb coj mus khaws cia no ne. Nyab, ua cas koj siab me luaj na? Qhov nyiaj ntawd me li me xwb ne, koj tseem nug tas no los? Koj qhov nyiaj ntawd na, kuv twb coj mus yuav khaub ncaws rau kuv, thiab kuv twb coj mus ua kuv tej plaub hau no tag lawm na, es yuav muaj lawm no, koj muab ntau rau kuv cia los? Koj muab ob nyuag xeem xwb na, twb tsis txaus kuv ua kuv cov plaub hau no thiab twb tsis txaus kuv yuav kuv cov khaub ncaws, kuv tseem laib ntxiv na. Poj Maiv, qhov nyiaj ntawd twb tsis yog me me 5 xees. Kuv twb xav tias yuav khaws tseg ua nab, cas koj muab siv tag koj tsis hais kuv ib los li os. Nyab, ob nyuag xeem nyiaj ntawd xwb cas koj pheej yuav hais tas li na? Kuv tus me Maiv yeej tsis muaj muab rau koj. Kuv tus Maiv mas yuav zaub rau peb noj, ua tshav hmo yuav zaub peb noj tas li. Txhob hais os. Niam, neb muab tsis tag 5 xees los neb muab li ib ob xees rau kuv es kuv thiaj li tau ua nyiaj tau nab os. Ib los los quaj, ob los los quaj, nyab kev txaj tshaj. Niam, kuv sab khau no twb piam tas, kuv nyiam ib sab zoo nyab sab no. Me Maiv, yog koj nyiam ces kuv mam hais kom nyab muab rau koj. Nyab, kuv tus me ntxhais nyiam koj txhais khau li, muab rau kuv tus me ntxhais rau koj es koj txom txom nyem, koj lam rau tej khau qub xwb. Niam, sab no yog koj tus tub yuav xwb, kuv sab twb tu tas thiab kuv twb ntshaw thiab kuv tsis kam muab rau neb os. Nyab, yus yuav tsum paub tias yus yog neeg txom txom nyem na, yus phim khau qub na. Tej khau tshiab ko koj tsis phim na. Kav tsij hle los rau kuv, kuv yuav muab rau kuv tus me Maiv na. Niam, hle kiag, nyab tsis hle, nyab twb tsis tau rau dua khau tshiab nyab xav rau. Koj puas hle na? Koj tsis hle ces kuv muab txob kiag no ntag. Na, nyab, na, hle los mas, los. Nyiav li nyiav thiab, niam txeeb kiag xwb mas. Nyab, yog koj tsis hle zoo ces wb txeeb los lauj, zaum no wb tsis hais zoo rau koj lauj. Niam, kuv thov neb thiab, neb txhob ua li koj rau kuv mog. Ua twg lauj, rau qhov tias wb ntxub koj ne, kav tsij muab los, yog koj tsis muab los ces wb txeeb kiag tam sim no xwb na. Niam, txeeb kiag na, koj tsis txeeb tham ntev dhau mob ceg tag li na. Nyab, ces kav tsij muab los, koj tsis muab ces wb txeeb kiag tam sim no xwb mas. Yog kawg mas, muab los. Niam, kuv tsis kam. Kav tsij muab los. Cov neeg no koj tsis phim rau. Ib pliag teb koj tsis qhia tub tias wb txeeb koj txhais khau no. Mas koj mag na. Kav tsij mus tsev, ib pliag tub los pom thiab. Koj twb los los? Ua cas koj ho quaj? Muaj dab tsi qhia kuv os? Tsis muaj dab tsi os. Ntxoo, muaj dab tsi qhia kuv mas es kuv thiaj li pab tau koj hos. Ib pliag teb koj tsis qhia tub tias wb txeeb koj txhais khau no. Mas koj mag na. Tsis muaj dab tsi os. Ha? Es koj sab khau ne? Koj sab khau twg lawm? Kuv sab khau es twb yog Phoj Maiv ntshaw, niam nkawd nqa mus rau Phoj Maiv rau xwb. Ha? Koj hais li cas no? Niam los nqa rau Maiv rau lawm? Yog mas. Es Maiv khau ntau luaj ne, es ua cas tseem nqa koj sab mus thiab? Txhob quaj, kuv mam li mus hais seb, kuv mam li mus hais nkawd. Kav liam, Phoj Maiv ntshaw ces cia nws rau nws os. Maiv, Maiv, niam, tawm tuaj no, kuv nrog neb tham me ntsis sob. Muaj dab tsi cas pheej yuav hu wb luaj na? Tuaj zaum num no, kuv nrog neb tham me ntsis sob. Hais tsis lauj, paub tias tsaug zog no lus tsis muaj laij. Tsis na hais los. Niam, ua li cas Maiv cov khau ntau li ntau xwb, neb ho txeeb nyab sab mus rau Maiv rau thiab no? Yog me tub, tos wb txeeb nrog kuv tus me Maiv na, nws sab khau na twb yuav tu na. Ces wb hais tsis muab rau kuv tus me ntxhais rau xwb los, koj txoj khwv nyiaj koj mam mus yuav dua rau nyab. Niam, es Maiv cov khau twb ntau luaj ne, ib sab tu kuj muaj ib sab rau, es ua cas ho los txeeb nyab sab ua dab tsi no? Ai, cas koj ua tsis tau txiv li na? Sab niag khau kuv rau xwb kuj tau kawg li ka. Ua cuag koj thiab. Maiv, es koj twb muaj khau ntau li ntau ne, ib sab tu kuj rau ib sab lawm as. Es ua cas pheej los txeeb nyab sab, nyab twb tsis muaj, nyab muaj tib sab ko xwb na. Ai, es koj phem luaj li na. Txij thaum koj yuav tau nyab los koj yeej tsis hlub peb tsev neeg li lawm. Yog kawg mas, nws hlub nws niag nyab txom nyem ntawd na yom. Peb muaj tsis muaj los koj yeej tsis paub, peb tsis muaj khau rau los koj yeej tsis paub, peb tsis muaj mov noj koj yeej tsis paub li na. Hais tsis mas, tib qho niag no xwb cas niam khib koj luaj thiab na. Cas niam tsis xav hlub peb li os, tsis yuav rau peb rau ho mus yuav rau niag nyab txom nyem rau yom. Tsis yog li nej hais ko thiab niam, kuv yeej hlub nej sawv daws na, tab sis mas li khau ntau li ntau na, es ib sab tug ces twb tshuav ib sab ne, es nyab twb tsis muaj kiag, muaj tib sab no ne, es ua cas nej tseem los txeeb kiag thiab? Kuj cia lwm zaus kuv mam li yuav rau Maiv neb los as. Ai, ua cas koj yuav phem tag npaum koj? Sab khau xwb, yog koj tsis pub kuv rau los kuv yeej tsis rau thiab na, kuv mam rov qab mus nqa rau nyab mas. Ne, kuv twb hais tias kom neb txhob hais ntau ne, neb hais ntau tsis no kuv tus Maiv chim as, neb tus neeg ntawm neb ko lawm. Kuv tsis ntshaw li os. Kuv twb hais tias kom txhob hais, hais ntau tsam no kuv tus me Maiv chim as, neb tus neeg ntawm neb ko lawm. Cas yuav ntxim ntxub tas mus neb ko, thaum twg thaum twg los thaum ua kuv tus me ntxhais chim nkaus xwb tiag. Kav tsij rau, twb tau lawm. Kav liam, koj tsis muab rau Pheej Maiv xwb os. Kav tsij rau mas, Maiv cov khau ntau li ntau, Maiv mam li rau Maiv cov, lawv yeej xav txeeb, lawv yeej tsis xav rau li. Me Maiv, ua cas koj chim siab luaj sub na? Puas yog es tub muab sab khau txeeb rov qab rau nyab es koj chim siab na? Qhia niam. Hais tsis mas niam, es txij thaum ab yuav tau nyab los ab yeej tsis hlub kuv li os. Me ntxhais, yeej yog niag nyab ntawd qhia rau tub xwb mas, yeej tsis lam muaj twg qhia. Kav liam, wb twb yuav muab niag tub ntawd ntxias mus qhov twg, wb twb yuav muab niag nyab ko xyuas kom txaus nkaus, txhob tu siab. Niam, yog tias tseem zoo no ntxiv ces nyob tsis tau nrog koj li os. Yog koj ua zoo no ces kuv nyob tsis tau nrog koj, kuv yeej kawg khiav mus ua poj laib xwb. Txhob txhawj mas me ntxhais, ib pliag ces wb ntxias kom tub mus qhov twg ces wb mam muab niag nyab ntawd xyuas kom nplaig los av kiag. Niam, yog koj ua tsis tau li koj hais ces kuv yeej tsis xav nyob nrog koj li os. Niam, niam. Koj muaj tsi yuav hais wb thiab na? Niam, twb yog xav hais tias yuav ib thaj neeb kho nyab no, tab sis ho npaj tsis tau li nyiaj kiag li thiab. Tej zaum kuv xav hais tias kuv yuav mus ua zog li ntawm ob peb hnub es saib puas tau ib qho nyiaj thiaj li tau los npaj rau nyab wb tus me nyuam thiab ho tau ua neeb kho nyab no na. Ua li ntawd mas me tub, koj kav tsij pais ua zog es neb thiaj tau nyiaj coj los ua neeb thiab coj los lwm hnub nyab so es nyab thiaj tau nyiaj siv. Ua li mas es koj kav tsij pais mas es nyab los nyab muaj me nyuam thiab, niam wb yeej tsis cia nyab ua cov hauj lwm hnyav thiab, wb yeej hlub nyab kawg li os. Koj kav tsij pais, pais seb puas laib nyiaj cas koj mam rov qab los. Ua ntawd mas niam, uas neb nyob ces neb uas pab saib nyab thiab txhob pub nyab ua tej yam hnyav, kuv mus ob peb hnub kuv mam los. Ne, me ntxhais, kuv twb yeej hais koj lawm, kuv tias kom txhob chim txhob chim, no nws pais lawm ces wb ces zoo siab. Saib koj ua puas tau xwb mas. Tau kawg mas, pais, wb mus xauj yog tub pais ces wb thiaj zoo muab nyab xyuas. Pais os, tub pais tiag yom. No ces khw xwb. Koj ua cas? Xyuas kiag xwb mog, tseem ua cas ua cas. Xyuas kiag. Nyob kawg. Nyab, nyab, koj ntxim ntxub na. Puas yog puas tau koj qhia aib os? Yeej paub tias yeej yog koj qhia xwb mas. Niam, kuv twb tsis tau qhia tub os. Nyab poj dab txawj dag, ces koj txawj dag tshaj plaws li os, koj tsis qhia leej twg qhia na? Hais tias koj qhia xwb mas, tsis yog koj qhia leej twg qhia na, dab qhia os. Twb yog tub los txog es tub pom kuv tsis rau khau lawm es tub nug es kuv hais tias neb nqa mus lawm es tub cia li hais li ntawd rau neb xwb os. Nyab, muab kuv sab khau los rau kuv los mas, sab koj aib yuav rau kuv na. Nyab, cia li qhia kuv sab khau kuv tam sim no, hle kiag tam sim no los, hle kiag los, hle kiag los na. Nyab, ua nyab, koj tsis xeem ntau kuv thiab puas yog? Tus nyab no. Ua nyab, niam, xyuas kiag xwb. Ntaus kiag, koj mam coj kuv. Ntaus kiag, ntaus kiag, ntaus kiag. Koj tus ntsej muag nyab koj na, koj mus ntxim ntxub tus npaum no. Ntsej muag nyab, koj mus ntxim ntxub npaum no li, sawv los tam sim no los me. Cas rau lawv niag nyab lawv muab ntaus nrad sub. Ub, cas lawv muab lawv tus me nyab ntaus na. Nej tus me nyab ua cas, cas nej muab nws ntaus sab luaj, nws quaj quaj tsis tau li os. Ntsej muag nyab no na, tseem ntaus kuv thiab, tseem muab kuv thawb thiab, zaum no mas kuv tsis pub nyob kuv tsev li na, ntxim ntxub tshaj plaws li. Koj tus ntsej muag nyab koj na. Ua cas lawv muab lawv niag nyab ntaus sab luaj. Cas nej muab tus me nyab ko ntaus sab tag npaum li os, yog cas nej ntaus luaj nej tsis hlub nws li os. Nej cov niag Hmoob ko na, wb ntaus wb nyab na, wb tsis ntaus nej nyab na, ua cas nej pheej yuav tuaj hais luag li? Khiav peb tsev ko ta, khiav pab na, tsis txhob tuaj saib os. Ub, khiav mus tsev, lawv ces cia li khiav mus tsev, nyob tsam nyob tau plaub thiab laus lawm koj tsij khiav mus tsev. Koj tsij khiav mus los mas. Koj tsij khiav mus tsis txhob tuaj saib. Nyob tau plaub ntau. Koj tsij ntaus kiag, ntaus kiag, ntaus kiag kom niag nyab na. Niag nyab koj ntxim ntxub li. Niag nyab, kav tsij khiav ntawm peb lub tsev no mus los mas. Tsis tim nrog peb nyob os. Kuv tsis tshaj yog nej tus tub li. Kav tsij khiav pab los mas. Mus ntxim ntxub tshaj plaws li. Tseem ntaus kuv thiab tus nyab koj na. Niam, tsam nyab khiav mus qhia nyab dab laug lawm ne. Yog kawg, tsam no mus qhia no tso, kav tsij mus caum los coj mus kaw xwb. Kuv tsis tshaj yog nej tus tub li lawm. Nyab, nyab, kuv pab kuv. Niam, ua cas no na? Nyab, niam, koj tsis pab kuv ces zaum no ces wb tuag tau plaub li xwb os. Nyab, pab los mas. Pab kuv, kuv niam, kuv niam, kuv pab, pab kuv, kuv tsis kam mus. Nyab, koj tseem tawm rau thiab. Niam, qhib qhov koj. Pab kuv, pab kuv, kuv niam. Txhob ti ti na.